Tes. Tabege ma liturgi na papituhon. Joujou tu hamubaon. Saluhut do hita tarjou parhalado nang ruas pe, ama, inang, nang naposo laho manghatindangkon barita na uli di ganup inganan nang ulaonta be. Tapatuduhon ma dirinta songon halak naung tinobus ni Debata, ala ni gabe torop tartait laho manghaporseai Kristus i. Jala asa somba tu Jesus ma ulu ni sinton di banua ginjang. Jala na marsoara marhatopot, Jesus Tuhan, dohot baen hasangapon di Debata Ama. Nunga tatanda jala tandai huhut haporseaon, holong dohot asi ni roha ni Debata di hita. Ai Debata do haholongan i, jala halak na mian di bagasan haholongan i, i do na mian di bagasan Debata, jala Debata di bagasan ibana. Antong, pinuji ma Debata, Ama ni Tuhanta Jesus Kristus, naung umpasupasuhon tu hita ragam ni pasupasu partondion sian banua ginjang di bagasan Jesus Kristus. Ida hamu ma godang ni haholongan ni binasabasahon ni Amanta tu hita. Ai targoar do hita angka anak ni Debata. Jala angka i do hita tutu, dibahen i ndang ditanda portibi on hita, ai ndang ditanda portibi on na sonang Ibana. Alai marga na pinillit do hamu, hamalimon na raja, bangso na badia, ho ginonggomanna. Asa tung dibaritahon hamu denggan ni haroaon di Ibana, naung manjou hamu sian haholomon tu hatiuron halongangan i. Molo taparangehon hatiuran i, songon Ibana di bagasan na tiur i, saor ma hita sama hita. Jala dipaias mudar ni Jesus Anakna i do hita sian dosa. On pe hamu ale angka dongan na hinaholongan, marsihohot jala so mubamuba ma hamu, jala lam sumurung ma tongtong di bagasan ulaon ni Tuhan i. Ai diboto hamu do, ndang magopo halojaonmuna di bagasan Tuhan i. Antong girgir ma hita manomunomu Raja i. Taungkap ma sandok rohanta di Ibana. Ai ise sian hita na olo manjua paluaon? Alani pardigak hamu ma simanjujungmuna, jala patinggil hamu ma sipareonmuna manatap Ibana. Jala las ma rohamuna managam haroro ni Sipalua i. Ai hamuraon dohot las ni roha do harorona. Laos i do na niingot ni parpunguanta di borngin on, asa naeng ma tutu las rohanta di ari pesta on, unang ma tabaen ari on holan hasomalan sambing, marpesta halak gabe dohot iba marpesta, tu gareja halak gabe dohot iba tu gareja, ala naeng ma sian na saroha, na nionjar ni roha, ias ni roha, nang sihol ni roha, tumangihon panjouon hata ni Debata i. Amen.